ਸਮਾਗਮਾਂ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਬਸ ਹੋਰ ਤੱਕ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਿਰਜਨਦੀਪ ਜੀ, ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੀ ਖਾਸ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ? ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੁਝ ਐਵੇਂ ਸੋਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਲਿਖਣ ਵਾਲੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਇਹ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਉਸੇ ਦੇ ਥਰੂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵਿਸ਼ੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਲੈਤੇ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ, ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖਿਆ, ਫੀਮੇਲ ਫੀਟੀਸਾਈਡ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਵਿਸ਼ੇ ਮੈਂ ਲੈਤੇ ਨੇ। ਖਾਸ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੁੱਦਾ ਹੋਊਗਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋ? ਇੱਥੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮਾਰਨਾ, ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੇ, ਮੈਂ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਭਰੂਣ ਹੱਤਿਆ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੈਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਭਾਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਸਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਰਾਈਟਸ ਮਿਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਪਰ ਕੁਝ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ। ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਇਹੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਕਸ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ। ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ? ਹਾਂਜੀ, ਪਹਿਲੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਮੇਰੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਪੂਰਾ? ਵਿਸਪਰਸ ਆਫ ਦੀ ਹਾਰਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸਰਜਨਦੀਪ ਦੀ ਜੋ ਪੁਸਤਕ ਅੱਜ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਇਹ ਦੂਨ ਸਕੂਲ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਵਿਦਿਆਰਥਣ ਹੈ 15 ਸਾਲਾਂ ਦੀ, ਔਰ ਇਸ ਨੇ ਜੋ ਵਿਸ਼ੇ ਛੋਹੇ ਨੇ ਉਹ ਇਸਤਰੀ ਨਾਲ ਹੈ, ਉਹ ਵਾਤਾਵਰਨ ਨਾਲ ਵਿਸ਼ੇ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨੇ, ਉਹ ਸਮਾਜ ਨਾਲ ਨੇ, ਉਹ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨਾਲ ਨੇ। ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਸਾਰੇ ਛੋਹੇ ਗਏ ਵਿਸ਼ੇ ਅਜਿਹੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਮਾਜਿਕ ਸਰੋਕਾਰ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਬੱਚੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਜੀਦਾ ਹੋ ਕੇ ਸਮਾਜ ਪ੍ਰਤੀ ਚੇਤਨ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਲਈ ਬਿਹਤਰੀ ਦਾ ਸੂਚਕ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਕਿਸ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਮਿਲੀ ਕਿਤਾਬ? ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਤਾਬ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ, ਡੈਡੀ ਮੇਰੇ, ਦਾਦਾ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਲਿਖਣੀ ਹੈ, ਪਰ ਕਦੇ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਸੋਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਵਿਤਾ ਲਿਖਣ ਵਾਲੀ ਹਾਂ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮੁੱਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਭਰੂਣ ਹੱਤਿਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮੁੱਦੇ ਮੈਂ ਲਿਖਤੇ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖੀ ਹੈ ਕਵਿਤਾ। ਲਿਖਣ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਚੇਸਟਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੋਂ ਮਿਲੀ? ਹਾਂਜੀ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੋਂ ਮਿਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਲਿਖਣਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ ਹੁਣ ਉਹ ਲਿਖਦੇ ਆ ਰਹੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਰੌਸ਼ਨ ਕਰਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਕੁਝ ਵੱਡਾ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਦੇਖ ਕੇ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਲਿਖਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਅੱਗੇ। ਇਹ ਮੈਮ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰੱਖੋਗੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਇਹ ਮੈਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਹੀ ਰੱਖੂੰਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ 7ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਲਿਖ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ 10ਵੀਂ 'ਚ, ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਆਈ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਆਪਣਾ ਇਸ ਕਰੀਅਰ ਲਵਾਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਲਿਖਦੀ ਰਵਾਂ, ਜਿੰਨਾ ਮੇਰੇ 'ਚ ਕੈਪੇਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕਰਦੀ ਰਵਾਂ ਮੈਂ ਅੱਗੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਬੁੱਕ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ। ਕਿੱਦਾਂ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਦੇ ਇੰਨਾ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਏਗੀ, ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। Professor Gurbhagat Singh, Charanjit Singh Mann, Managing Mohali, young poet Miss Sirjandeep Kaur Ubha, proud father and principal Khalsa College Patiala, Dr. Dharminder Singh Ubha, all the dignitaries present and my dear friends, a very good afternoon to all of you. Today we are gathered here for a very special event, that is to witness a path-breaking small package. The bundle of talent in a 15-year-old's mind. We are here to introduce to you a very young poet, Miss Sirjandeep Kaur Ubha. Most teenagers, I dare say, would be busy watching TV, social networking, texting. But we have here her writing capabilities to her grandfather, Professor Achhru Singh, and father, Dr. Dharminder Singh Ubha. And of course, the nurturing hands of her grandmother, Mrs. Gursharan Kaur Ubha, is a constant motivator. Young Sirjan is sure to carry the legacy forward as the ambience around her is perfect for Dr. Surjit Singh. Professor Mr. बुक रिलीज समागम के मुख मेहमान पंजाबी शायरी का शिखर
ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮਾਣ, ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਡਾਕਟਰ ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਜਾਣੇ ਪਛਾਣੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿਦਵਾਨ ਡਾਕਟਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਗੁਰਭਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਦੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਕੂਲ ਦੇ ਮੈਨੇਜਿੰਗ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸਰਦਾਰ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਨ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ, ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਸਕੱਤਰ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਸਰਦਾਰ ਹਰਮੇਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਟੋਹਰਾ, ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰਸਟ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜਥੇਦਾਰ ਇੰਦਰਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਜਾਜ, ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਸਭਾ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਰਦੀ, SR ਪਾਸੀ ਜੀ, ਪਨੂ ਸਾਹਿਬ, ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੱਗੀ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ S.C. ਸ਼ਰਮਾ, ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਜੋਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਜੋਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਡਾਕਟਰ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ, ਡਾਕਟਰ ਸੋਹਲ, ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਦੋਸਤ, ਸਾਡੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਸੱਦੇ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਮਹਿਮਾਨ, ਸਟਾਫ ਸਾਥੀਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਜੋ ਪਹਿਲੀ ਪੁਸਤਕ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਤੇ ਬਤੌਰ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਤੇ ਬਤੌਰ ਫਾਦਰ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਖਦਾ ਹਾਂ, ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਉਹ ਪਲ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲੇ ਸਨ ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਿਰਜਣਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਕਿਤਾਬ ਛਪ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋਰਾ ਪਬਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਉਹ ਖਿਆਲਾਤ ਆ ਗਏ। ਮੈਂ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਕਾਲਜ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਲੈਕਚਰਰ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ, 3 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਆਈ। ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਹਰਸ਼ਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ, ਮਹੀਨਾ 2 ਮਹੀਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਥਨ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ ਤੇ ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਛਪੀ। ਮੈਂ ਉਸ ਵੇਲੇ 25-26 ਸਾਲ ਦਾ ਸੀ ਤੇ ਸਿਰਜਣਾ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਜਿਹਦੇ ਛਪ ਕੇ ਆਈ ਤਾਂ ਲਗਭਗ 15 ਸਾਲ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਵਧੇਰੇ ਪ੍ਰਸੰਗਿਕਤਾ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਪੋਇਟਰੀ ਲਿਖੀ ਵੀ ਸੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਥੀਮ ਅੱਛੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਟਾਈਪ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਗੁਰਭਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਇਸ ਪੁਸਤਕ ਨੂੰ ਜੋ ਅਸੀਂ ਛਪਾਉਣ ਦੀ ਇੱਛਾ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕੁਝ ਵਿਚਾਰ ਦੇਵੋ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਪੁਸਤਕ ਛਪਣ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਟੀਨੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਕਈ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਗਰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਸਾਡੇ ਵਿਸ਼ੇ ਫੀਮੇਲ ਫੈਟੀਸਾਈਡ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੇ ਮਿਸਿਸ ਦੇ ਭੂਆ ਜੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਘਰ 55 ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਘਰ 'ਚ ਕੋਈ ਲੜਕੀ ਪੈਦਾ ਹੋਈ, ਭੂਆ ਜੀ ਨਾਲ ਕੰਟੈਸਟ ਕਰਕੇ ਆਈਆਂ ਵੀ ਲੜਕੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲੋਂ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਸ਼ੀ ਰੋਟ ਅ ਪੋਇਮ, ਡ੍ਰੌਪਸ ਆਫ ਲਿਟਲ ਡ੍ਰੌਪਸ, ਤਾਂ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਉਹ ਜਿਹੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਸੀ, ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਤੇ ਪੋਇਟਰੀ ਸੀ। ਇਹਦਾ ਬੱਚੀ ਦਾ ਆਪਣੀ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ, ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ, ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਵੇਲੇ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਸਾਡੇ ਮੇਰੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਤੋਂ ਸੈਕੰਡ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਵਰਨਜੀਤ ਦਾ ਨਾਮ ਐਸ ਤੇ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਹੀ ਚਾਚੇ ਤਾਇਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਸ ਤੇ ਨਾਮ ਹੋਇਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਸਿਰਜਣ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਮਾਲਕ ਕੋਲੇ ਕਿ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੱਖ ਰਹੇ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸਾਰਥਿਕਤਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੇ। ਆਮ ਹੈਪੀ ਕਿ ਬੱਚੀ ਨੇ ਉਹ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸਾਰਥਿਕਤਾ ਪ੍ਰਦਾਨ
ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜੋ ਇੱਥੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਬਲੇਸਿੰਗਸ ਦੇਵੋ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਭਵਿੱਖ ਹੈ ਹੋਰ ਉਜਵਲ ਹੋਵੇ ਔਰ ਜਿਸ ਰਸਤੇ ਤੇ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਰਸਤਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਦੀ ਹੋਈ ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਜੀਵਨ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਜੀਵਨ ਜਾਂਚ ਇਹ ਅਡਾਪਟ ਕਰੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਖਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਮਾਨਸਾ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂਦੇਵ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਿਆ ਅਗਵਾਈ ਦਿੱਤੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੋਹੀ, ਮੇਰੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਅਧਿਆਪਕ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸੰਦੀਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਖਦਾ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਮੈਂ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਖਦਾ ਹਾਂ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਟਾਨ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸੱਦੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਸ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਮੌਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Of Sirjandeep Kaur Ubha's first book of poems, Whispers of the Heart. A very proud moment for Ubha family. Take you high up in the world of success. Congratulations. I now invite Professor Gurbhagat Singh, eminent scholar, whose worthy hands have forwarded Sirjan's book Whispers of the Heart for Sirjan, the distinguished person sitting at the dais, ladies and gentlemen. I'm very pleased to be here on this occasion. Why? The reason is that the book that is being released or has been released now is a very distinct kind of book. As the title indicates, the book contains poems in which the heart speaks. I must point it out here to you that the heart is not simply a physiological organ. The heart in itself is a faculty. It supplies blood to the entire body. But a woman's heart is different, slightly different from the heart of a man also. Because the woman's heart is connected to the womb. The womb receives energies from the entire cosmos. So a poem that comes from the heart of a woman is a very distinct kind of poem. And the intellect, we all know, fragments reality and then combines. But the quality of the heart is that it understands, not only understands, but feels, intuits something as a whole. Therefore, the value of beauty, intensity, all these are the values of heart. So the heart, therefore, would articulate a different kind of poetry
creative, basically rooted in the cosmos itself. All this promise I find in these poems. It is not insignificant that the poets of Sri Guru Granth Sahib, my Guru, that enshrine your Shabd in my heart. Because the heart is holistic. Therefore, the poetry that comes out of heart is different from the poetry of the intellect. It is very unfortunate that the poetry today, especially the poetry of the Punjab, is being affected by the intellectual trends of the West. And it tends to be the poetry that does not belong to the mainstream tradition. But our tradition is the tradition of articulating through the heart. It was Japanese writer Kokakura who, in the beginning of the 20th century, said very effectively that Asia speaks through the heart. And he established an institute in Japan where he would teach courses in Oriental literature, in Asian poetry, which articulated through the heart. So my point is that the poetry of heart is a different kind of poetry. And especially when it is being written by young women who has all the promise to become someone that should be received honorably and in the hope that something wonderful would come out of it. If you read these poems, you would see that she feels her mother, she feels her Mausi, she feels her father, she breathes the world. All these words that she uses tell us that it's a deep-rooted poetry of heart, though it's not very complex as yet. In the days to come, she would become more complex, I am sure. At the same time, she is very sensitive. Writing through the heart does not mean that she is not willing to grapple with the problematics of the world. That too is there. The problematic situation of the fetus, the bloodshed in different civilizations, etc. These are also, but the main quality of these poems is that it's an articulation of the heart. And if you read Sri Guru Granth Sahib sensitively, you would notice that the ultimate thing which the Gurus articulate for us about the universe, about life in itself, it is Vismad. The whole Sri Guru Granth Sahib gives us the philosophy of Vismad. Now what is Vismad? Vismad is the wonder of the universe. And Vaheguru himself incarnates that wonder, that Vismad. Vismad cannot be experienced intellectually. It can be experienced only through the heart. So Sri Guru Granth Sahib is the poetry of the heart, the Bani of the heart. And I'm very pleased to see that this young poet is also integrating herself with this tradition of articulating through the heart. It is not very strange if you know a little bit about our contemporary science
that science also begins to believe now that the whole universe that surrounds us, the reality that surrounds us, it is full of atoms, particles, subatomic particles, which leap towards others through a very strange kind of energy, which energy now is being termed as the energy of indeterminacy. In other words, when a particle moves and joins other particles, it leaps forward through a kind of energy which is analogic to the energy of the heart. So heart beats basically in the universe itself, in its particles. All those particles leap forward, evolve, make progress, evolve through a kind of heart, which is true of human beings as well. So I welcome this book, and I do believe and I do trust that Sirjan will work hard and skills which make her a complete poet of heart. And she would not only extend the mainstream tradition of the Punjab, but she would also extend the tradition of writing through the heart at the national and international levels. Thank you. Father motivates on always being positive, and father gave tips on always soaring up. Young Sirjan is sure to surge up. I extend a very warm welcome to Mrs. Dharminder Kaur and Engineer Vinod, Principal Sir's sister and brother-in-law. And now I invite the young poet, our little wonder, Miss Sirjandeep Kaur Ubha, star of the day, to tell us about her poetic journey of the inspiration. For coming and joining here and giving me the blessings on the occasion of the release ceremony of my first book of poems. I'm overwhelmed with joy and happiness that the dignitaries like you have been showering their blessings. First of all, I thank God Almighty, with whose blessings today I'm capable of writing this book. He gave me the feeling to feel. I also thank my grandparents and parents for encouraging me. There's a saying, don't walk in front of me, I may not follow. Don't walk behind me, I may not lead, but just walk beside me and be with me. Similarly, my grandparents and parents were there with me on each and every step of life and encouraged me. I'm feeling highly privileged and honored that my first book is being released by the most admirable personality of Punjabi poetry and whose poems I'm studying in my 10th class. I'm highly grateful to you, Dr. Patar, sir. Dr. Walia uncle has always been a source of inspiration for me because he always encouraged and appreciated whensoever he visited our home. Thank you, uncle. How lucky I am that the foreword of my first book has been written by the towering personality of English language. The words written and spoken by Dr. Gurbhagat uncle will be a constant source of inspiration for me. I'm highly thankful to MD of my school, Mr. Charanjit Singh Mann, and the staff of Doon International School, who brought me on the forefront in various activities in the school and boosted my confidence. At this moment, I'm also grateful to the staff of my previous school, that is Sarhan Public School and Devinder International School. Most importantly, I would thank the whole staff of Khalsa College Patiala for organizing this program. And I'm also thankful to my dear friends for being there with me on my each and every step of life and sharing every joy and sorrow with me. Thanks a lot, everyone. Thanks a lot for being there. And now I would share one of my poems with you based on female feticide named as Little Drops. Little drops of water form an ocean. Beneath this broad sky, God smiling, peeping from the sky to see this lovely earth. Ah, it's raining, but suddenly there's rain of blood. A small drop of humanity
is thrown into this ocean, a poor little cute thing, turned dead before birth. And God's smile changes into sadness to see this world's madness. Like drops of water forms an ocean, a drop of humanity, a baby girl, burns this world. Without her, everything's incomplete. She colors this world. Don't split those colors. Don't change them into mud. Don't crush them. Her innocent eyes says lots of things of happiness and joy. But before thinking all this, we wonder, why we didn't have a baby boy? She's so precious, like a drop of water, but we don't bother, and without her comes mother. Diamond, gold, ruby and all. Girl is the one who gives. We only are not letting her take birth. A girl is the way for the world to survive. She is being married to men. She is the one who even gives birth to kings. And we only chain her in ropes and strings and take her breath forever. Then there comes another point from the reality of this world. The girls are the one who then act as parents for their own parents in their second childhood. Then why be cruel? Why a little seed crushed even before its birth? She cries in her mother's womb to come in this world, and she is still crying and just dying and dying. Let her seed come out by cracking the earth and see this world. Let her girl come. Save her, you people. Save her. Thank you. And before ending, I would just like to thank my dad, because it is just because of him that today I am capable of writing. Thank you so much, Dad. Congratulations once again. Now I invite Dr. Harchand Singh Sirhindi, an eminent Punjabi poet and Shiromani Sahibkar, to come on the dais and share with us his feelings. Dr. Harchand Singh Sirhindi. Close to Ubha family. I welcome you, sir. Majte Shobha, Kadayog Shakhsiyatan, te ਹਾਜ਼ਰੀ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਾਂਗਾ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪੜ੍ਹ ਲਵਾਂਗਾ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਸਿਰਮੌਰ ਸ਼ਾਇਰ ਡਾਕਟਰ ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ ਜੀ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਮੌਜੂਦ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਸਤਰਾਂ ਹਨ, ਮੈਂ ਰਾਹਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੁਰਦਾ, ਮੈਂ ਰਾਹਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੁਰਦਾ, ਮੈਂ ਤੁਰਦਾ ਹਾਂ ਰਾਹ ਬਣਦੇ, ਯੁੱਗਾਂ ਤੱਕ ਕਾਫਲੇ ਆਉਂਦੇ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਗਵਾਹ ਬਣਦੇ। ਮੈਂ ਪਾਤਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰਾਹਾਂ ਤੇ ਨਾ ਤੁਰਨ ਦੇ ਫਲਸਫੇ ਦੇ ਡਟ ਕੇ ਪਹਿਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਛੇ ਨਤੀਜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਹਨ। ਸੋ ਅੱਜ ਚਰਚਾ ਦੀ ਪੁਸਤਕ ਬਾਰੇ ਵੀ ਮੈਂ ਲੀਹਾਂ ਤੋਂ ਹਟਵੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਰਦਾ ਰਾਹ ਬਣਦੇ। मैं थोड़ा बहुत टाइम लूंगा, पर्चे कैलकुलेशन कही है, वैसे तो 10 मिनट के अंदर बैठा। शेक्सपियर का कहना है, नाम की रखा है, बेटी सिरजन ने छोटी उम्र ही अंग्रेजी पोएम की पुस्तक विस्पर्स ऑफ द हार्ट की सिरजना करके ये साबित कर देता है कि नाम च बड़ा कुछ होता है। दरअसल किसी व्यक्ति का नाम उसके मापियां की सूझबूझ ते आशावां का सूचक होता है। After all, name is going to be the baby's identity for life, and the parents want him or her to grow up to like it. So पहली गल तो यह है कि सर्जन ने इस पुस्तक की रचना करके अपने मापियां की दिली ख्वाहिश को भरमा हुंगारा दिता है। अखान प्रसिद्ध है, होनहार बिरबान के होत चीकने पास, एक खान सर्जन के 100% ढुकता है। विज्ञान भी इस अखान की प्रौढ़ता करता हुआ दसदा है कि मनुखी दिमाग का अगला भाग जो फैसला लैण, समाजिक व्यवहार, चेतना ਅਤੇ दूसरे ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਬਾਲ ਅਵਸਥਾ ਤੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਿਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀਆਂ ਯੋਗਤਾਵਾਂ ਤੇ ਰੁਝਾਨਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ ਉਗੜਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਹੀ ਸਿਰਜਣ ਨੇ ਇੱਕ ਮਿਆਰੀ ਪੁਸਤਕ ਦੀ ਰਚਨਾ ਕਰਕੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਨਵਾਂ ਕਰ ਗੁਜ਼ਰਨ ਦੇ ਸੰਕੇਤ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਹਨ। ਵਿਸਪਰਸ ਆਫ ਦੀ ਹਾਰਟ ਨਾਮੀ ਪੁਸਤਕ ਦੁਆਰਾ ਬੱਚੀ ਨੇ ਸਾਹਿਤ ਦੇ ਤਿਰਕਣੇ ਪਿੜ ਵਿੱਚ ਸਾਬਤ ਕਦਮੀ ਨਾਲ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰਦਿਆਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਪਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਦਮ ਰੱਖਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਹਨ। ਅੱਛੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੈ।
ਅਤੇ ਅੱਛੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਧਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਣ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦਰਅਸਲ ਸਿਰਜਣ ਨੇ ਜੀਵਨ ਰਾਹੀਂ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਅਤੇ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੋਂ ਵਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਪਰ ਉਸਨੇ ਵਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀਆਂ ਯੋਗਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਤੇ ਅਭਿਆਸ ਨਾਲ ਹੋਰ ਪ੍ਰਫੁੱਲਤ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਲਾ ਨਿਰੀ ਪੂਰੀ ਵਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇਹ ਇੱਕ ਰੱਬੀ ਦਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕੁਝ ਕਰ ਗੁਜ਼ਰਨ ਲਈ ਮਰ ਮਿਟਣ ਵਰਗਾ ਜਜ਼ਬਾ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਲਗਭਗ 2-2.5 ਦਹਾਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਡਾਕਟਰ ਧਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉਭਾ ਦੀਆਂ ਅਗਾਂਹਵਧੂ ਉਸਾਰੂ ਤੇ ਸਿਰਜਣਾਤਮਕ ਰੁਚੀਆਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਡੀਅਰ ਯੂ ਹੈਵ ਗ੍ਰੇ ਹੈਡ ਔਨ ਗ੍ਰੀਨ ਸ਼ੋਲਡਰਸ। ਅੱਜ ਇਹੋ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਸਿਰਜਨਦੀਪ ਕੌਰ ਉਭਾ ਲਈ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਰਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਲੈ ਰਿਹਾ। ਪੁਸਤਕ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦਿਆਂ ਇਹ ਤੱਥ ਸਪਸ਼ਟ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਉੱਭਰ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿਰਜਣ ਆਪਣੀ ਉਮਰ ਨਾਲੋਂ ਕਿਤੇ ਵੱਧ ਸਿਆਣੀ ਤੇ ਸਮਝਦਾਰ ਹੈ। ਉਹ ਅਨੁਭਵੀ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਮਲ ਭਾਵੀ ਵੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਉਹ ਮਨੁੱਖੀ ਸੁਭਾਅ, ਜੀਵਨ ਚੱਜ, ਆਚਾਰ ਤੇ ਵਿਹਾਰ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਖੂਬੀਆਂ ਸਦਕਾ ਹੀ ਉਹ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਸਫਲਤਾਪੂਰਵਕ ਕਦਮ ਅਜ਼ਮਾਈ ਕਰ ਸਕੀ ਹੈ। ਕੁਝ ਇੱਕ ਨਜ਼ਮਾਂ ਦਾ ਉਸਦੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੌੜ ਸਾਹਿਤਕਾਰ ਹੋਣ ਦੀਆਂ ਜਾਮਨ ਹਨ। ਜਿਵੇਂ ਟੀਨੇਜ ਪੋਇਮ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪੰਨਾ 36 ਤੇ ਲਿਖਦੀ ਹੈ, ਬਟ ਯੈਸ ਪੇਰੈਂਟਸ ਥਿੰਕ ਫॉर ਆਵਰ ਬੈਨੀਫਿਟ ਐਂਡ ਸੇਵ ਅਸ ਆਲ from going into a dark pit. Nature is undisputedly her first love. That is why she is passionate about flowers, sky, star, sea, etc. ਪੰਨਾ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਪੰਨਾ 22 ਤੇ ਲਵਲੀ ਫਲਾਵਰਸ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਖਦੀ ਹੈ, plucking a flower spoils nature and every flower is a lovely creature. ਦੇਖੋ, ਨੇਚਰ ਅਤੇ ਕ੍ਰੀਏਚਰ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਕਈ ਖੂਬਸੂਰਤ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕਲਪਨਾ ਤੇ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਕਿਸੇ ਨਜ਼ਮ ਦਾ ਮੀਲੀ ਗੁਣ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ। ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਬਾਰੇ ਲਿਖੀ ਆਪਣੀ ਪੋਇਮ ਟੂ ਲਿਟਲ ਸੋਲਸ ਵਿੱਚ ਸਿਰਜਣ ਇਸ ਪੱਖੋਂ ਆਪਣੇ ਸਿਖਰ ਤੇ ਹੈ। ਸਤਰਾਂ ਮੁਲਾਜ਼ਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ, they were being crushed, those two little roses, but they were still smiling and still fragrance was coming from those tiny flowers and they were still shining like stars. हैरानी की गल है कि बच्ची ने भ्रूण हत्या वरगे नाजुक ते गंभीर विषय ਨੂੰ ਵੀ ਬੜੀ ਬਾਖੂਬੀ ਨਾਲ ਨਿਭਾਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਜਿਹੀਆਂ ਪੋਇਮ ਰਾਹੀਂ ਸਿਰਜਣ ਨੇ ਸਮਾਜਿਕ ਕਦਰਾਂ ਕੀਮਤਾਂ ਦੇ ਪੱਖ ਨੂੰ ਨਿਭਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਇਤਿਹਾਸਕ ਵਿਰਸੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸੁਚੇਤ ਹੋਣ ਦਾ ਵੀ ਹੋਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਗੱਲ ਕੀ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਲਿਖਤ ਦੇ ਤਿੰਨੇ ਗੁਣ ਸਤਿਅਮ, ਸ਼ਿਵਮ ਤੇ ਸੁੰਦਰਮ ਇਸ ਪੁਸਤਕ ਵਿਚਲੀਆਂ ਰਚਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ। ਹੈਮਿੰਗਵੇ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਚੰਗਾ ਸਾਹਿਤਕਾਰ ਪ੍ਰਸਥਿਤੀਆਂ ਅਤੇ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਨਵੀਨਤਾ ਢੂੰਡਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਚਰਚਾ ਦੀ ਪੁਸਤਕ ਵੀ ਮੌਜੂਦਾ ਪ੍ਰਸਥਿਤੀਆਂ ਤੇ ਘਟਨਾਵਾਂ ਤੇ ਹੀ ਆਧਾਰਿਤ ਹੈ। ਕਵਿਤਾ ਨੋਟ ਕਰੋ, ਕਵਿਤਾ ਅੱਖਰਾਂ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ। ਨਿਰਾ ਅੱਖਰਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਤੋੜ ਤੇ ਖਿਆਲਾਂ ਦੀ ਉਧੇੜ ਗੁਣ। ਵੈਸੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਵਿਤਾ ਝਰਨੇ ਵਾਂਗ ਫੁੱਟਦੀ ਹੈ। ਜ਼ਰੂਰ ਫੁੱਟਦੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਕਦੇ ਕਦਾਈ। ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕਰਤਾਰੀ ਕਿਰਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ। ਸੱਚ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਾਗਜ਼ ਦੀ ਕੋਰੀ ਇੱਕ ਤੇ ਕਿਸੇ ਸੋਚ ਸਵਾਦ ਨਾਲ ਸ਼ਿੰਗਾਰੇ ਤੇ ਤਰਤੀਬ ਜੜੇ ਸ਼ਬਦ ਕਵਿਤਾ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਨਿਰੀ ਬੰਦਸ਼ ਜਾਂ ਲਏ ਦਾ ਨਾਂ ਕਵਿਤਾ ਨਹੀਂ। ਸਿਰਜਣ ਕੋਲ ਸ਼ਬਦ ਹਨ ਅਤੇ ਉਹ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ ਖੇਡਣਾ ਜਾਣਦੀ ਹੈ। ਮਿਸਾਲ ਵਜੋਂ ਮਾਈ ਫਾਦਰ ਪੋਇਮ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਯੂ ਆਰ ਮਾਈ ਸ਼ੈਡੋ not that which follows but that whom I follow. ਕਲਮ ਵਾਲਾ ਬਣਨਾ ਇੱਕ ਫਕੀਰੀ ਹੈ, ਇਬਾਦਤ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਲਮ ਅਤੇ ਘੋੜੀ ਦੇ ਸਵਾਰ ਹੋਣ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਸਿਰਜਣ ਪੂਰੀ ਤਿਆਰੀ ਨਾਲ ਕਲਮ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਉਹ ਕਲਮ ਹੈ ਜੋ ਕਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਾਹਿਤ ਦੇ ਮਹਾਰਥੀਆਂ ਨੇ ਚੁੱਕੀ ਸੀ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਾਹਿਤ ਵਿੱਚ ਵਿਸਪਰਸ ਆਫ ਦੀ ਹਾਰਟ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਾਹਿਤ ਅੰਬਰ ਤੇ ਉਡਾਰੀ ਭਰਨ ਅਤੇ ਹੋਰ ਉੱਚਾ ਉੜਨ ਲਈ ਖੰਭ ਫੈਲਾ ਰਹੀ ਨੰਨੀ ਸ਼ਹਿਰਾ ਸਿਰਜਣ ਸਾਡੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੀ ਹੱਕਦਾਰ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਸਿਰਜਣ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ
ਤੇਰੇ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ। ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਉਰਦੂ ਸ਼ੇਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਿਆਂਗਾ। ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਸਿਰਜਣ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਹੈ। परिंदों को मिलेगी मंजिल एक दिन, परिंदों को मिलेगी मंजिल एक दिन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। धन्यवाद। हाल ਵਿੱਚ ਨਾਰੀਵਾਦ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਸੰਮੇਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਹ ਕੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, शायद मुझे निकाल के पछता रहे थे आप, महफिल में इस ख्याल से फिर आ गया। इस दियां छावां लंबियां होण साडे सारियां दी प्यारी धी सरजन, साडे अज दे समागम दे मुख मेहमान जिन्हां दे नाम तो बिना पंजाबी कविता ते पंजाब अधूरा अधूरा लगता है, सुरजीत पातर साहब। इस संस्था विच कि मैनूं कल ही पता लग्या है, पहले अध्यापकों विचों अज पंजाबी दे नहीं, अंग्रेजी दे नहीं, संसार दे चोटी दे विद्वान डॉक्टर गुरभगत सिंह जी, श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अधिकार खेत्र में आउंदियां संस्थावां दे सत्कारयोग वाकई योग डायरैक्टर गुरमोहन सिंह वालिया। किसी भाषा विज्ञानी ने गल नहीं की, और बहुत बड़ा मन पंजाबियों नूं है, असीं सिंह बन गए, नहीं तो अज नूं कीड़ू घीनू ते मोदी हुंदे। सो ये बहुत वड्डी गल है। उस पासे तां जे आई है पतझड़ तो फिर की है, जे आई है पतझड़ तो फिर की है, तो अगली रुत विच यकीन रखी मैं लैके किधरों लियांदा हां कलमा, तू फुल्लां जोगी जमीन रखी। ओ शार प्रोफैटिक विजन रखदे। मैं समझदा वो करना चलिया गुलाब दी नहीं सी, ये करना भी वो करना शामिल सी। सिरजना की इस पुस्तक ने दसता ज्योमेट्री बन चुकी। गालो साहब ने कहा बदसर दिल ही तो है न संगोखिश, दर्द से भरना आए क्यों, रोएंगे हम हजार बार कोई हमें सताए क्यों। में गामदार इतना था, दिल ही यारब कई दिए होते। नदी दे पार सुने कूक दी जो रात गए, नदी दे पार सुने कूक दी जो रात गए, हटेगी डोब के आखिर ओ बंसरी मैनू, जो तप दे थरां च बरस जांदी है बन के दर्द दा मींह, बहुत रोया मैं ना आई ओ शायरी मैनू। थोड़े सामने उत्ते मिट्टी उत्ते ते शायर दे दिल ते एक मोई तितली दा हुंदा वखो वखरा पा। शायर बनदे तां शायर देखते तो असीं सारे ही साडे सामने पिया हुंदा सारा कुछ, लेकिन जिहड़ी गल डॉक्टर गुरभगत सिंह होरां ने कही, बाकी दोस्त कहंदे ने शायर उसे गल नूं इन्ना वखरा रूप दे दिंदे ने। साडे सामने दुआ से तो दुआ मांगते चलो, जिसमें खिले हो फूल वो डाली खड़ी रहे। Has mastered the complex art of writing poetry and has fully recognized her potential in the creative field at a very young age. I extend a very warm welcome to Dr. Gurmohan Singh Walia, Director Education, Shromani Gurudwara Prabandhak Committee, Shri Amritsar. And now I invite Mr. B.B. Atri, who has composed a poem, to come here on the dais and share it with us. Mr. B.B. नाम है चिड़ी हैं, ये मैं देखा कि एक निक्की चिड़ी चुंझ च कलम लै बिरखां दे पत्तियां दे कुछ शब्द लिख जा आसमानी चढ़ी। बहुत अच्छी पर हलावे
ਬਦਲਾਂ ਤੇ ਲਿਖਦੀ ਜਾਵੇ, ਲੱਗਦਾ ਜਿਉਂ ਮੋਤੀਆਂ ਦੀ ਲੜੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦਾ ਗੁਣ ਤਾਣਾ ਬਾਣਾ ਵੱਡਿਆਂ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਤੋਂ ਮੂਹਰੇ ਆ ਖੜੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਚਿੜੀ ਚੁੰਝ ਚ ਕਦਮ ਲੈ ਅਸਮਾਨੀ ਯਾਤਰੀ, ਛੋਟੀ ਉਮਰੇ ਗੁਲਾਮ ਫੁੱਟੀ ਵੱਡੀ ਫੁੱਲ ਗੁਲਾਬ ਵਾਂਗੂ ਖਿੜੀ ਹੈ। ਇਹ ਛੋਟੀ ਹੈ, ਇਹ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਚਿੜੀ। On 15th October 1995 is the student of class 10 of Doon International School, Mohali. As today, Mr. Charanjit Singh Mann, Managing Director of the school. The school has played an instrumental role in orienting Sirjan towards writing. The school was the credit of manuring the fertile mind of Sirjan goes to this school. I invite Mr. Charanjit Singh Mann to please come on the stage. Ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to be a part of this important milestone, not only for Sirjan but for all of us today and all of us associated with her. I would not agree to what ma'am said. The credit does not definitely go to us. The credit for today, everything I have been thinking about this day, goes to her parents and her grandparents. It is only through their principles, their values, which they have embedded in their child, that she has made them proud today. The school plays a role academically and to a certain extent, but after school, that is the most important time, the time they spend with their parents. That is what determines the kind of person a child becomes. And we have had very eminent poets who have shared insights into the book, and I have myself gone through some of the poetries, and indeed they are very well written and straight from the heart. There is no denying the fact that the last 4 years effort which she has डिस्ट्रैक्शंस ने जिंदगी के ठीक राह पे पाने बीमारियां ने मां बाप दिया और इन्हों के परिवार ने हुण तक ते मैं उम्मीद अगे भी बहुत अच्छे तरह पाओगे। ये जो डिस्ट्रैक्शंस ना हो ते ऐन जाने होते रहेंगे। ऐन मेरे लगता है सिर्जन जी है एक कविता की सिर्जना करती रहेगी और ये सारे लिए सारे लिए माँ बाप लिए पंजाब लिए खालसा कॉलेज सारे सारे बड़ी बात की गल एक मौका नहीं, लेकिन मैं जरूर कहना चाहूँगा वो सारे कई पंजाबी के दोस्त ने वो हाड़ा वाहिगुरू जी का खालसा। मैं जिंदगी में पहली बार गुस्ताखी की है। मेरा 50 साल का मीडिया का कैरियर है। मैं कदे बोलने वास्ते क्या नहीं, लेकिन हूँ मैं रह नहीं सका क्योंकि सिरजन वांग मैंने एक बेटी का बाप हाँ। तो जो इन्होंने दसिया कि 15 अक्तूबर 1995 में बहुत बहुत धन्यवाद वाहिगुरू जी का खालसा। मान साहब और साडे मुमताज विद्वान डॉक्टर गुरभागत सिंह जी, उभा परिवार, भट्टी साहब, सिरहिंदी साहब, दर्दी जी, तोहरा जी और सारे मान साहब। और आज ये पल साढ़े बहुत जज्बाती, बहुत भावुक ते बहुत पवित्र पल हैं। जब एक किताब का दुनिया के सब तो पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसी पुरुष ने नहीं जीत्या सी, एक धी ने जीत्या सी। अमरता प्रीतम ने पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार जीत्या सी। और कितनियां सदियां पंजाबी धी दे कोलों आज्ञा मंगदा और अतरी साहब ने एक चिड़ी ते नहीं तुरदा मैं तुरदा हाँ तारा बन दे युगां तो
काफिले आंदे इसे सच दे गवाह बंदे एत दसदी है कि रास्ता ठीक है मेरा A token for Dr. Gurmohan Singh. Gujri College, Fatehgarh Sahib. I invite Dr. Sood to propose a vote of thanks. Chief guest of the great day, Dr. Gurmohan Singh Walia's walks of life, members of the faculty, members of the family. It's a proud moment for all of us and the family. The surgeon